Lehle nje kancinci izinga lentswela-ngqesho kweli kusuka kumyinge ka-31.9% ukuyokutsho ku-31.4% kwikota yesine ka-2025. Namhlanje amalungu epalamente ayihle amahlongwane intetho yobume besizwe kaMongameli Cyril Ramaphosa. Senibulisa emakhaya okandandambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Lehleleyo kuma kumyinge we-31.4% izinga lentswela-ngqesho eMzantsi Afrika ukusuka ku-31.9 weepesenti kwezi nyanga zintathu ezidlulileyo. Nangona kunjalo, iStats SA ithe ingqesho inyuke ngo-44,000 ukuya kwi-17.1 yezigidi ubukhulu becala ngenxa yokwanda komsebenzi wamaxesha onyaka kwikota yesine. Ukanti intloko yeenkcukacha Manani uRisenga Maluleke uthi imeko yentswela-ngqesho eMzantsi Afrika iyaqala ukubonakalisa iimpawu zokuhla. Umnumzana Risenga Maluleke weenkcukacha Manani uthe ngelixa izinga lentswela-ngqesho lihlile kancinci kodwa linyukile inani labantu abancamileyo ukufuna umsebenzi. Those that are employed have increased by 44,000, going straight to 17.1 million. Those that are unemployed have gone down by 172,000, straight to 7.8 million people. Uthi liqabela ngaphaya kwe-7 million inani labantu abangaphangeliyo kweli. The unemployment rate of the fourth quarter of 2025 is sitting at 31.4%. That is 7.8 million people unemployed divided by the 24.9 million people that are in the labor force. Kusenjalo owayesakuba yintloko yeenkcukacha Manani eStats SA uGqirha Phadi Lehohla utyhola umongameli ngokuthetha amampunge ngethuba lentetho yakhe yobume besizwe nalapho aye wathi kunezithuba ezingaphaya kwezigidi ezibini ezabelwe abantu abatsha kweli. The time series data shows that these young people are not getting jobs. In fact, they started losing jobs from about 2018, and that is continuing up to now. So I don't know where the president gets his numbers from. Lime ngaphaya kwe-17 million inani labantu abaselungelweni lokusebenza kweli nabangenamsebenzi ze ibe yi-3.7 million yabemi beli abancamileyo ukufuna umsebenzi. Ukanti ngamakhulu abantu abafuna imisebenzi abalinde kwimigca emide kwilinge lokufaka izicelo zabo zomsebenzi zabo ngethemba lokufumana imisebenzi kumkhosi wokhuselo weli SANDF njengoko ibhiyozela usuku lwemikhosi eThohoyandou eLimpopo. Intloko yeziko leenkcukacha Manani uRisenga Maluleka udize ukuba kukho umnyenyevu kwiqondo lentswela-ngqesho kodwa imeko ayiginyisi mathe eThohoyandou eLimpopo. Ulutsha lulila isimponono ngentswela-ngqesho elukholelwa ukuba ikhokela kwimikhwa yolwaphulo-mthetho. Unemployment yabhora. Ukungasebenzi kubuhlungu. Uvuka yonke imihla uhlala ekhaya kungekho nto uyenzayo kodwa ufundile. Kubuhlungu kakhulu. Yazibedi ngamanda usasho. Kubi kakhulu. Abantu bahleli emakhaya. Amaqondo olwaphulo-mthetho ayonyuka ngoba abantu abasebenzi. Sinethemba lokuba sizawuqashwa. Kubi. Zibedu ziranda. Kambe unobhala jikelele weSAFT uZwelinzima Vavi uthi eli lizwe lijamelene nengxaki enkulu. Every time we see these long queues of young people for available 30, 15 type of jobs, but they come in their thousands. You can see that we're dealing with a reality of a worsening crisis, which we have called long time ago. Uqhube ngelithi eyona nto imandla kukuvalwa kweenkampani xeshikweni kudalwa amathuba engqesho kwezinye iindawo ngaphandle koMzantsi Afrika. Umrhanelwa wesine kwityala lokubulala umqhubi we-e-hailing ePitoli uzinikele emapoliseni kwaye uvele kwinkundla kamantyi yasePitoli namhlanje. Abatyholwa abathathu nabaquka amadoda amabini kunye nowasetyhini omnye basilahlile isicelo sabo sebheyile izolo. Ityala limiselwe iveki ezayo ukuze kuqhutyekwe nophando.
U-Isaac Satlat wabulawa ePitoli West kwiveki ephelileyo emva kokwamkela isicelo sokukhwela. Olu hlaselo lwathatyathwa kwimifanekiso ye-dashcam kwaye yasasazwa ngokubanzi kumakhasi onxibelelwano, kanti usapho lwexhoba kungoku nje lucela uncedo ukuze lubuyisele ixhoba ekhayeni lalo eNigeria. Sibuyele kumnikazi waso isithuthi sikaBolt nebesithinjwe ngabaqhubi beeteksi kutshanje. Iingxelo zithi abaqhubi banyanzelise ngemali engange-5,000 yeerandi kumqhubi kaBolt ze bambetha kanobom. Sithetha nje eli tyala liphantsi kwamapolisa ephondo laKwaZulu-Natal. Emva kwesi siganeko isebe lezothutho ligqibe kwelokuba libe nentlanganiso nabaqhubi beli phondo ngelizamo ukuxazulula imingeni abajongene nayo. Abaqhubi bakaBolt KwaZulu-Natal bathi khange ibe sahlawulwa imali ebifunwe kumqhubi wabo ngonoteksi kwaye nemoto ibuyiselwe kumnikazi wayo. The car was returned. The 5,000 rand ended up not being paid after we were able to move in and enlist other services. That's from the law enforcement. Ukanti uSithembiso unqinile ukuba ngokwenene ubethiwe umqhubi wabo ngethuba kuthinjwa isithuthi sakhe. The driver has been hit, and that is why we enrolled the case with the police station, because the driver was hit and the car had been confiscated and we were able to get it back to the hands of the council. Isebe lezothutho KZN lithi bazama ukuza nesisombululo kule ngxubakaxaka. Sebevumelene ukuthi bazosebenzisana yize futhi ke ingxoxo zanamhlanje zikuvezela ukuthi isakhona inkinga ekufanele ukuthi ixazululwe, kodwa ke kubalekile ukuthi kuyavunyelwana ukuthi fanele kube nokuthula endaweni yasePhoenix nokuthi abagibeli kanye nabo driver bakwi-e-hailing fanele bavikeleke. Ukundlandlathekiswa kwabaqhubi beBolt kuthe gqolo kwiphondo laKwaZulu-Natal kunye nephondo laseGauteng. Abathengisi botywala kwiphondo laseMntla-Ntshona banikezele ngomqulu wezikhalazo zabo kumphathiswa ojongene nophuhliso loqoqosho ephondweni. Bavakalise ukungaxoli ngemiba eliqela efana nokonyuswa kwexabiso lokuvuselelwa kwe-liquor license kwinto abathe abazange babandakanywe xa kuthatyathwa esi sigqibo. Umphathiswa uphendule ngelithi benza umsebenzi wabo ukuphumeza umthetho obuhleli ukho ngaphambili. We are implementing the law, and the law starts from the initiated point of public participation, legislature, up to this point. So where I'm standing, I have just ascended this position in 2024, whilst this act is of 2016. But the issues of consultations, they have happened. And also, the issue of liquor traders renewals, I can tell you on record that we've got about 2,000 and something liquor traders. Now, in Ngakamudiri Mulema, 90% of them have renewed. They have renewed. So what has to happen is to look into those who have not renewed and check what are the barriers. Umphathiswa ukwathembise ngokunika ingqwalasela ke umqulu ze anqobisane intloko nabathengisi botywala njengoko belikhubalo kuhlumo loqoqosho. I'm going to respond to the memorandum and I'm very keen to also engage further with them because they might have not seen the other package that is in the Act that seeks to empower them. We are quite aware of the issues and the impact of COVID-19. And part of the packages in the Act seeks to address those issues. And we are also quite aware of lack of funding from the old Act where they were trading but they could not be supported as business people. But the new Act gives them that opportunity and it broadens the scope of being supported. So it's unfortunate that government has said we must support them, and through this act we are going to support them. Other issues, I think we will sit with them. I will avail myself. It's only that for now, this week I have already committed the days, but my wish is not even to send a person to them. I will sit with the liquor traders. I will not sit with the liquor
buyers or the followers. But I will sit with the license holders because I cannot afford to lose them because our budget is their revenue base. Amaqela awohlukeneyo ezopolitiko ebebolekisana ngeqonga namhlanje kwingxoxo-mpikiswano ehlaba amadlala kwintetho kaMongameli Cyril Ramaphosa yobume besizwe yeveki ephelileyo. Through the Criminal Justice System Initiative and the whistleblower promoting of the bill, we are cutting out the moral rod exposed at the Parliamentary Commission of Ad hoc Committee and the Commission of Inquiry. To address the unfulfilled promises of our socio-economic conditions, we welcome the President's continued commitment to investing in public infrastructure. MK Party says it was not a State of the Nation address, it was a state of intent address. It described plans, committees, trust teams, another investment summit, and what government hopes to do. It failed to report and account to the nation. Under the GNU, we have achieved real, tangible progress. And let me be clear, much of this progress bears the unmistakable imprint of the DA's principled participation, our relentless push for reform, and our unapologetic focus as a government on what actually works for the people of this country. When you assumed office, you claimed it will be a transparent presidency, then proceeded to seal CR17 documents of your own funding for your own presidential campaign. And then also your political party majority in parliament to block the investigation on Phala-Phala. Umlawuli wenkampani yabucala ezokhuseleko uCalvin Matibedu zityale igila kudliwano-ndlebe olukhethekileyo nejelo leendaba iNewsroom Africa nalapha avakalise ukuba kudala enyamezela ukuxhatshazwa nokugrogriswa licandelo elijongene neziganeko zokubulawa ezoyamenene ezopolitiko iPKTT. Lo kaMatibedu uthi iPKTT kwakunye namanye amacandelo esipolisa aqoqa ekhayeni lakhe ngoDisemba esebenzisa isigunyaziso sokumvalela somgunyathi. Utyhole umkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ngokusebenzisa gwenxa isikhundla sakhe kwaye uthi lo kaMkhwanazi usetyenziswa ngabo bakhuphisana naye kwicandelo labucala lezokhuseleko kwakunye nosapho olwaziwayo oludumileyo oluphethe iteksi ezininzi kweli phondo. Apparently what will have happened is that the police, numbers of police, different units, PKTT, there were also members of DOC unit and other units as well. It was a well-mobilized operation whereby these guys, they came there, they were pointing guns at my house, and they found my sister in that house. And when they found my sister, they were saying that they came to arrest me, they've got a warrant of arrest. Then can she call me? And my sister tried to call me. And as my sister tried to call me, I didn't take that call, Zanda. Okay. Mainly because 10 minutes prior to, I got a call to say. From who? My reliable source. Okay. Who called me and informed me that there are police coming to assassinate me under the pretext that I failed to cooperate, and therefore I shot back at the police, which is their modus operandi, that is a well-known modus operandi. Sekela mkomishinala lamapolisa kuzwelonke onqunyanyisiweyo uNjengele Shadrack Sibiya kulindeleke ukuba avele phambi kwekomishoni yophando kaJaji Madlanga ngomso. Bungqina balo kaSibiya buza emva kokuba amangqina amaninzi emtyhole ngezityholo zokuphakamisana nokubanjwa kwabo babandakanyekayo kwizenzo ezigwenxa ukoyisa injongo zobulungisa kunye norhwaphilizo nokufunjathiswa. uSibiya kunye nomphathiswa wamapolisa abakwikhefu elikhethekileyo uSenzo Mchunu kutyholwa ukuba ngaba baphambili kwibholo lokuchithwa kweqela le-PKTT. Oku ngokutsho kwamangqina kwakulilinge lokuphelisa uphando kumaqabane abo olwaphulo-mthetho ngelixa bexhamla ngokwezimali.
Abahlali base-Diepsloot bazifumanela indlela yokonga umyinge we-55% kwizinto zegrosari nezifumaneka kwivenkile eyasungulwa ngonyaka ophelileyo ebizwa ngokuba iSkubu. Ngokomsunguli wale venkile u-Ebenezer de Jong, Skubu le venkile ivumela abathengi ukuba benze nezikhaftini okanye iimbombozi bagalele izinto zokupheka abazifunayo ngexabiso eliphantsi, into leyo eyonga imali. Kuvulwe iivenkile ezintsha nezisebenza ngendlela eyahlukileyo kwiivenkile zokutya ezikuqhelekile kweli, nalapho abathengi bathi bafumana ukutya ngesiqingatha sexabiso lemveliso ezifanayo nezifumaneka kwezinye iivenkile kweli. Ngokutsho komphathi weSkubu, ezi venkile zidale amathuba emisebenzi kubantu abatsha abali-17 kule ndawo yase-Diepsloot. The first step is once you've got the card in store, you've got your money loaded into your card, then you can simply just come into the store, buy whatever you want. So we've realized the biggest mover is sugar and maize meal, simply because you can get them from as little as 10 Rand, both, which is the sugar is 500 grams for 10 Rand and 1 kg maize meal for 8.99. Umseki wayo Ebenezer de Jong uthi ezi venkile zijolise ekunciphiseni indleko xa kuthelekiswa nezinye iivenkile. I think people are really enjoying the innovative approach that we've taken. So we are an impact company, and it's not purely like a business. We do look at it from a human point of view and how we can add as much value as possible in the communities where we operate. And we do that through two things. We help people save money. And we help eliminate plastic packaging. Those are the two things. That's our reason for being. Abathengi bathi ukuthenga ngezahlulo ezincinci kubongela imali, bekwathi olu lutshintsho olwamkelekileyo njengoko zinyuka iindleko zokutya kweli. Mina ngiseva kakhulu mangithenga la kuSkubu, especially mangithenga impuphu. Namhlanje ngithenga 5 kg, it was cheaper 40 something rand, 44 rand, and mangithenga ezinye isitolo ibuma 80 rand. So ngisave almost half ya the price ngithenga ngayo isitolo. Ezi venkile zimbini ziyafumaneka eChuma Mall kunye naseBambanani Shopping Centre eDiepsloot. Kwiindaba zethu neziphathelwa iNewsroom Africa kumzantsi wethu Channel 163, ndingusitheliswa Bheja eDiepsloot eRhawutini. Nansi imozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathu ukhatshwa ngumamzangwa apho ezindabeni. Ndiyakubulisa mbukele ekhaya, ndikwamkeleke kwidesika yam yemozulu. Mna ke bethuna ngegama ndinguThabile, ndiyinzwakazi yabaThembu. Mvanje ngokubanzi masijongeni ke bethuna yenjenje imozulu. Loya ke mbukelo mekhaya siye siphawulen ke iziganeko kakhulu ke ngomfanekiso wethu wokuqala ugxininisa ngamandla ke ingxelo yethu yemvula nemimoya kusukela ekuseni ngomso naphaya ngorhaya. Nawe kapha ekhaya uyawuphawula kakhulu bazikhona zibikho impela futhi ezo ziganeko zokusekela ukuqatha kulupha indawo ezininzi ezintle kumbindi apha eMzantsi Afrika, ndawo kaloku ezifana phaya koDera futhi ngexesha lasekuseni phaya amaqondo wabo okutshisa futhi bevuka ngo-18 degrees babuye ke ngokuhlwa ngomso bavale besewusongusuku kamnandi phaya ngaloo 20 nje akhatshwa sisithoba. Ngokubanzi ke masijongeni bethuna amaqondo wakho ke okutshisa phantsi naphezulu. Sivuye ephondo lokuqala eliphaya lona ephondweni lasempuma kholo njengapha kwindawo ezininzi ke mbukelo wamke sithanda uzinza futhi kumantla nentshona yelaphono njengaphaya koBurgersdorp kosekuseni futhi ngathi kunene phaya kunethe gxebe futhi ke kududume nje yonke lantsasa ngamaqondo okutshisa phantsi kwa-12 degrees. Kanti ke benjenje futhi ephondweni laphaya eFree State ngamandla mzontsudu ke futhi ke kumazantsi walaphono ndawo kaloku ezininzi phaya koBloemfontein futhi ke qaba ngamafu mpela ekuseni zezondudumo yonke lantsasa ngenxa yelashumi nje elikhatshwa sisihlanu. Kanti baphila ngolu hlobo phaya ephondweni laphaya entshona koloni mpela mzontsudu futhi ke kwimpuma namantla walaphono wendawo ezininzi phaya koBeaufort West kwasekuseni futhi lonkwanka engephi nezondudumo xa bevuke ekuseni ngomso ngo-21 degrees. Kanti ke zebenjenje futhi kwelaphono laphaya koNorthern Cape ngamandla ke mzontsudu futhi kwindawo ezininzi ezithanda uphakama kakhulu phaya kwelaphono ndawo ezifana phaya koKuruman futhi ekuseni futhi lonkwanka nendudumo nje yonke intsasa yangomso. Kanti ke benjenje
futhi ephondweni laphaya e-North West impela ke futhi ke kumazantsi nentshona lapho njengapha koDaung ekuseni futhi amaqondo okuchisa phansi ekhathwa ziziganeko zokuxhaphaka kwendudumo nje yonke insasa ngelashumi elinesihlanu kanti imozulu yenziwe nje phaya eGauteng apho sikhoyo thina kawo lo mzuzu impela ke kundlunkulu walaphondo iPretoria ke kwasekuseni futhi qaba ngamafu amaqondo okuchisa baba phansi lelashumi nje elikhathwa sisinenyuka namba okubanzi sijongeni bethuna phaya ephondweni lapha eLimpopo ngamandla ke mbukela mikhaya futhi kobilabila indawo ezinze kumazantsi lapho ekuseni amaqondo okuchisa baba phansi ku-13 degrees kanti imozulu yenziwe nje phaya ephondweni laphaya empumalanga mpela mbukeli ke kumazantsi endawo kwezindawo zonke phaya ko-Standerton amaqondo okuchisa phaya ekuseni ngo-8 degrees ekhathwa siziganeko zokuxhapha kwezontshizane zithe gqa yonke lamba kwemini yangomsukane sivale sisonge imozulu ngephola lokugqiba laphaya KwaZulu-Natal impela ke kumazantsi futhi ko-Kokstad ekuseni ko-9 degrees naphaya eThekwini futhi bevusa ekuseni siziganeko zemvula nentshizane zithe xhaxhe yonke la ntsasa ngo-9-10 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshela imyoli kamnandi mawethu.